Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para ustaz, para guru ngaji, para tokoh masyarakat, para orèng seppo, jhughân dhâ' ka sadhâjâna para anggota pangajiân bân anggota manakib sadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè. Khususèpon dhâ' ka salèrana sè molja, èngghi ka'dinto Kiai Ahmad bin Abdul Karim, sè bhâdhân kaulâ hormatè, sè bhâdhân kaulâ cintaè. Matta'anallahu bi tuli hayatihi asy-syarifah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Alhamdulillah, è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan bisa hadir apolong bâdâ sèttong majlis sè sangat saè. Majlis ka'dinto adalah majlis èlmo, majlis dzikir, majlis sholawat. Malar moghâ majlis sè saè ka'dinto dhâddhiyâghi kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto dhâddhi orèng saè. Amin. Orèng saè ka'dinto pagghi' pangghunna bâdâna è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jhughân malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sè hadir ka'dinto èdhâddhiyâghi orèng sè salamet bhâjrâ bâdâ dhunnya ngantos dhâ' ka alam akhèrat. Èparèngè husnul khotimah indal maut ollè syafa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èparèngè sihah wal afiyah, lanjhâng omor fi taatillah wa taatir Rasul. Èparèngè tekka' hajat sareng Allah, hajat dhunnya, hajat akhèrat. Èparèngè ghâmpang rejekkèna sareng Allah, èparèngè rejekkè sè bânnya', sè halal tur barokah. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Ka'ab Al-Ahbar. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto adhâbu. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto termasuk Al-Allamah Al-Habr, orèng sè sangat alèm. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto tabi'in dhâri naghârâ Yaman. Asalla ka'dinto orèng Yahudi. Orèng Yahudi maso' Islam è zamanna Sayyidina Umar ibnul Khattab. Terros marè nèka, marè maso' Islam pas mukim bâdâ neng kottha Madinah. Nèka orèng alèm nèka. Ka'ab Al-Ahbar ka'dinto adhâbu, "Lau anna thawaba majalisil ilm bada linnas laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu wa kullu dhi suqin suqahu." Ca'èpon Ka'ab, ompama ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto ètampa'aghi dhâ' ka manossa, èkatonnaghi dhâ' ka manossa. Ompama kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ngatèngal dhâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo kadhi malem mangkèn ka'dinto, laqtatalu alaihi, maka manossa otabâ kaulâ sareng panjhennengngan manabi katèngal dhâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo ka'dinto, maka kèkèt, Pak, abuwâng, salèng matè'è. Ompama ngatèngal dhâ' ka ghânjhârânna majlis èlmo. Dhâri rajâna ghânjhârânna majlis èlmo, dhâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo, dhâri pentingnga ghânjhârânna majlis èlmo. Sampè' tokaran, salèng matè'è, rebbhu'ân, parlo ngaollè ghânjhârânna majlis èlmo dhâri pentingnga. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratahu. Sampè' orèng sè andi' jabatan sè tèngghi, orèng sè andi' kalakowan sè bhâjârânna nèka atosan juta, nèka padâ nèngghâllaghi dhâ' ka jabatan nèka, dhâ' ka kalakowanna nèka èdinggâllaghi. Parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo. Dhâri rajâna, dhâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo. Wa kullu dhi suqin suqahu. Jhughân orèng sè andi' pasar sè rajâ, sè omsetta atosan juta, nèka jhughân nèngghâllaghi dhâ' ka pasar, ta' ngarèken dhâ' ka dhunnyana pon, ta' ngarèken dhâ' ka kalakowanna. parlo ngarebbhu' ghânjhârânna majlis èlmo, dhâri rajâna, dhâri istimewana ghânjhârânna majlis èlmo. Alhamdulillah, kaulâ sapanjhennengngan termasuk orèng sè ahli ngajhi, ahli nyarè èlmo, sè ka'emma kaulâ sapanjhennengngan ampon la dhâlem majlis èlmo, sè ka'emma ka'dinto ghânjhârânna sangat rajâ, ghânjhârânna sangat èkaparlowaghi kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy matè ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dhâri ka'dinto, Pak, karena majlis èlmo ka'dinto ghânjhârânna rajâ, maka èman sampèyan nèka mon ngajhi dhibi'ân, mon panjhennengngan nèka hadir manakib dhibi'ân nèka èman, Pak. Ajhâk ana'na pottrana nèka, tapè sè lakè', Pak, sè binè' ajhâk. Sè lakè' ajhâk, Pak. Alè'na ponakanna ajhâk, èman, ghânjhârânna rajâ. Karena ka'dinto kaangghuy kepentingan kaulâ sareng panjhennengngan ngadhep dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majlis èlmo ka'dinto manfaatta rajâ. Karena kalabân èlmo, kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Likulli syai'in thariqun wa thariqul jannah al-ilmu." Ca'èpon Kanjeng Nabi, sadhâjâna nèka pastè bâdâ lan-jhâlân, Pak. Panjhennengngan entar ka Pasuruan, bâdâ lan-jhâlân ka Pasuruan. Panjhennengngan entar ka Jember, bâdâ lan-jhâlân dâ' Jember. Dâ' Malang bâdâ dhibi', dâ' Jakarta bâdâ dhibi'. Tapè sampèyan mon ta' onèng lan-jhâlân dâ' Malang, Pak, ta' dâpa' ka Malang sampèyan. Èngghi napa bhunten? Ta' dâpa' mon ta' onèng lan-jhâlân ka Malang, Pak. Napa polè dâ' sowarghâ? Lah, lan-jhâlân menuju dâ' ka sowarghâ, ta' kennèng bhunten, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu andi' èlmo, kodhu ngajhi. Mangkana kalabân semangat ngajhi, semangat noro' manakiban, nèka berarti panjhennengngan lakar ongghu-ongghu terro maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâ' ka'dinto, nèka sementara ètotop, Pak, ghi. Manakiban sementara ètotop, pengajian sementara ètotop, dhâggi' bulan Syawal, bulan Sya'ban èbukka' polè, ya. Nah, panjhennengngan jhâ' niat ambu, Pak. Panjhennengngan niat ngajhi, niat manakib nèka sampè' matè. Niat nèka sampè' matè. Nah, dhâddhi walaupun prèi, panjhennengngan tetep èghânjhâr. Èghânjhâr ngajhi, èghânjhâr manakib. Lah, nèka la bulan, anu, bulan Sya'ban. Lah, nèka èamallaghi èlmo sè ètarèma, jhâ' ngajhi dhibi'. Pottrana ajhâk. Alè'na ajhâk, ponakanna ajhâk, mè' padâ-padâ paghi' kompol bâdâ neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bâdâ riwayat dâri sahabat Abi Hurairah. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto toman ètanya'aghi sareng sahabat Abi Hurairah. Dâri napa, parkara napa sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka sowarghâ? Dhâddhi Kanjeng Nabi tanya, "Kanjeng Nabi, napa Kanjeng Nabi sè palèng bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka sowarghâ nèka napa?" Sahabat Abi Hurairah tanya sanèka. Maka èjâwâb sareng Kanjeng Nabi, "Taqwallah wa husnul khuluq." Èngghi ka'dinto, tako' dâ' ka Allah bân andi' akhlak sè molja. Duwâ' nèka, Pak, sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, nèka duwâ' nèka ta' kennèng èpèsa nèka, Pak. Mon bâdâ orèng tako' dâ' ka Allah, tapè ta' berakhlakul karimah, ta' bisa maso' sowarghâ. Bâdâ orèng akhlakka bhâghus, tapè ta' tako' dâ' ka Allah, jhughân ta' bisa maso' dâ' ka sowarghâ. Nèka satu paket nèka. Nèka satu paket. Jhughân Ghustè Kanjeng Nabi ètanya'aghi sareng sahabat Abu Hurairah, "Kanjeng Nabi, manabi sè palèng bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka naraka, nèka napa, Kanjeng Nabi?" Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Al-fam wal farj." Colo', Pak. Sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' ka naraka, èngghi ka'dinto colo'. Nomor 2, farji. Nah, nèka, Pak. Sè ate-ate nèka. Dhâddhi, parkara empa' nèka kodhu èparhatiyaghi ongghu bi' sampèyan, Pak. Harus nèka. Oh, sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' sowarghâ jârèya tako' dâ' ka Allah bân husnul khuluq, akhlak sè molja. Akhlakul karimah. Oh, sè bânnya' mamaso'aghi manossa dâ' naraka, colo' bân farji. Nèka atè-atè, Pak. Atè-atè nèka. Colo' bi' farji nèka. Colo' nèka, walaupun kènè', Pak, palèng tajem, palèng ahli mamaso'aghi manossa dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ka'dinto Kanjeng Nabi nerrangngaghi bahwasanya sebab sè palèng rajâ bisa mamaso'aghi manossa dâ' ka sowarghâna Allah, èngghi ka'dinto dua sebab. Nèka, sè nyebbhâbbhâghi manossa maso' dâ' ka sowarghâ, pertama, takwa Allah, tako' dâ' ka Allah. Tako' dâ' ka Allah nèka. Mon karo ngoca' kok nyaman, Pak. Tako' dâ' ka Allah, kok tako' dâ' Allah. Bânnè nèka, Pak. Takwa Allah nèka adalah imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Tako' dâ' ka Allah èngghi ka'dinto ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Panjhennengngan èsoro solat, solat. Èsoro pasa, pasa. Èsoro zakat, mon la bâjâna zakat, zakat. Èsoro haji, mon mampu haji, haji. Èsoro ngabhâktè dâ' ka orèng towa, ngabhâktè. Èsoro cinta dâ' ka ulama, cinta. Cinta dâ' ka habaib, cinta. Soro rahmat dâ' ka sè ngodâ, ka sè kodhu rahmat. Soro ihsan. Nah, nèka takwa nèka. Bânyauwân dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ollè maksiat, jhâ' maksiat. Ta' ollè ghibah, ngarasanè orèng, ta' ollè ngarasanè orèng. Ta' ollè mafitnah, jhâ' mafitnah. Ta' ollè adu domba, jhâ' adu domba. Ta' ollè ngènom khomer, jhâ' ngènom khomer. Ta' ollè mabudhu pèssè, jhâ' mabudhu pèssè. Lah nèka takwa. Lah, orèng mon bisa ngalaksana'aghi parèntana Allah, bânyauwân dâ' ka napa sè èlarang Allah, nèka bhâru orèng sè ngoca' orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong, takwa nèka bisa menyebabkan orèng ka'dinto maso' sowarghâ. Harus bâdâ bhârengnga nèka. Dua, harus berakhlakul karimah. Harus nèka berakhlakul karimah. Ta' bisa mon ta' berakhlakul karimah, Pak. Bân polè akhlakul karimah nèka bânnè ghun karo bisa nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâ, saos, bhunten. Tapè orèng sè berakhlakul karimah ka'dinto bisa nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dhâddhi orèng sè palèng èkacintaè sareng Allah karena akhlaknya sè sangat molja. Sampè' èpojhi sareng Allah bâdâ dâlem Al-Qur'an, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Coma bâ'na Muhammad sè andi' akhlak sè agung. Lah nèka. Karena akhlaknya molja, èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng panjhennengngan sebagai ommat jhughân nga' nèka. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan berakhlakul karimah, maka èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlak nèka, Pak, ibaratnya angka sèttong, Pak. Ibaratnya angka sèttong. Manabi amal-amal sè laèn nèka angka nol. Dhâddhi, napa'a bhâi mon sobung akhlak tadâ' nilaina. Sobung nilaina, tadâ' arghâna. Bâdâ orèng lambâ', bellâs, tapè ta' berakhlak karimah, nol. Bâdâ orèng ahli entar hol, tapè ta' berakhlak karimah, nol. Tapè mon bâdâ angka satona, orèng berakhlakul karimah, orèng akhlaknya bagus, ahli ngajhi. Sèttong tambah nol dhâddhi napa? 10. Ètambâi polè. Orèngnga lambâ', ta' meddhit, tambâi nol polè 100. Ètambâi nol polè. Orèngnga ghâtè, tambâi nol polè 1000. Tambâi kabhâghusân sè laèn 1000 sampè' lebbi bânnya'. Tapè mon sobung angka satona, mon sobung akhlakka, maka tadâ' nilaina. Maka dâri ka'dinto akhlak nèka sangat luar biasa. Makana lerres manabi akhlak ka'dinto jhughân bisa maso' menopang orèng ka'dinto bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dâri ka'dinto, ayo tingkataghi akhlak kaulâ sareng panjhennengngan, sopajâ akhlak kaulâ sareng panjhennengngan bân ketakwaan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bisa mamaso'aghi kaulâ sareng panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terros sè nomer dua ghellâ', "Wa a'zamul asbab allati tudkhilun nas sababani." Berarti jhughân parkara sè palèng agung Sè nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah nèka jhughân bâdâ duwâ' sebbhâb. Duwâ' sebbhâb jhughân. Pertama, èngghi ka'dinto colo', Pak. Colo' nèka sè dhâddhi sebbhâb orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', farj. Kamalowan. Mon lakè', kamalowan orèng lakè'. Mon binè', kamalowan orèng binè'. Nah, duwâ' nèka, Pak. Colo' bi' farj nèka, bi' kamalowan nèka, sè bânnya' nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana kodhu èjâgâ. Jhâ' sampè' colo' nèka maksiat, carpak, adu domba, ghibah, ngarasanè orèng, namimah, adu domba, bân laèn-laènna. Nipu, bân laèn-laènna. Ngoca'è orèng, pèsowan. Nèka sè nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân farj, kamalowan, atè-atè, jhâ' sampè' zina, jhâ' sampè' homo, jhâ' sampè' onani. Ka'dinto sè nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atè-atè, Pak. Sè palèng bânnya' nèka colo', Pak. Colo' sè palèng bânnya' nèka. Sampè' bâdâ dhâbuna Kanjeng Nabi nèka tentang makhluk Allah sè palèng jhubâ' nèka sèra. Jhâjhân kaulâ tanya dâ' sampèyan. Sèra makhluk Allah sè palèng jhubâ' mongghu sampèyan? Onèng sampèyan, torè, jâwâb, sèra? Makhluk Allah sè palèng jhubâ' sèra? Hah? Iblis. Palèng ngoca' Iblis sampèyan ghi. Abu Jahal. Èngghi. Bânnè, Pak. Sapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Syiraru khalqillah al-masya'una bin namimah, al-mufarriquna bainal ahibbah." Ngghi. Al-baghuna al-bura'aul anat. Nèka. Jhubâ'ân makhluk Allah sè bâdâ neng attas dhunnya nèka al-masya'un bin namimah. Tokang adu domba, Pak. Dâ' lao' adu domba, dâ' dâjâ adu domba, dâ' tèmor adu domba, dâ' bârâ' adu domba. Kèyaèna sè tokang ceramah, dâ' sa' adu domba, dâ' sa' adu domba. Nèka, syiraru khalqillah, jhubâ'ân makhluk Allah nèka, Pak. Bânnè Iblis, Pak. Kanjeng Nabi sè dhâbu nèka. Syiraru khalqillah al-masya'una bin namimah. Al-mufarriquna bainal ahibbah. Sè tokang memecah belah antara orèng sè la saling mencintai, orèng sè la damai, orèng la saling kasih sayang, èpecah belah, èfitnah, èadu domba, èsu-palsuwaghi. Habaib èadu domba bi' para alim ulama, bi' para kèyaè. Habaib èadu bi' orèng awam, umat Islam. Nah, nèka, Pak. Nèka jhubâ'ân makhluk Allah sè bâdâ neng attas dhunnya nèka, bânnè Iblis, Kanjeng Nabi nèka sè dhâbu nèka. Makana atè-atè sampèyan, jhâ' sampè' noro' dâ', apa, noro' dâ' orèng sè palèng jhubâ' nèka, Pak. Makhluk Allah sè palèng jhubâ' nèka. Sampèyan mon parcajâ dâ' orèng nèka, berarti sampèyan togel, termasuk syiraru khalqillah, termasuk makhluk Allah sè palèng jhubâ'. Al-baghunal bura'al anat. Bân sè tokang nyarè kasala'anna orèng laèn. Orèng ta' sala, èpasala'aghi, Pak. Orèng ta' sala, èsarè kasala'anna, èsarè kajhubâ'ânna. Lah nèka, sèra nèka, onèng sampèyan? Mon ta' onèng, bâri' onèng bi' kaulâ, sèra? Eh? Imat CS nèka, Pak. Nèka syiraru khalqillah nèka. Jhâ' sampè' noro' nèka sampèyan. Tapè mon kaulâ ngaranè mon orèng awam, Pak, noro' Imat nèka ta' masalah, Pak. Tobât marè la marè, Pak. Tapè mon seorang tokoh, mon seorang kiai, ustad noro', bâ, ta' kèra kaloppaaghi bi' santrèna. Bâriyâ ustad bilân sè noro' Imat jâ. Jelas nèka sampèyan, mon orèng awam, marè, marè. Tapè mon sampèyan noro', èjhubâ' kèya, Pak, sampèyan, Pak. Termasuk syiraru khalqillah. Termasuk apa? Jhubâ'-jhubâ'ân makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah. Mator moghâ kaulâ sapanjhennengngan èslamettaghi dâri fitnah ka'dinto. Amin ya rabbal alamin. Lah nèka. Ayo jâgâ. Jhâ' sampè' colo' nèka dhâddhi sabâb makhluk Allah sè palèng jhubâ' bâdâ neng attas bhumè ka'dinto. Napa polè mangkèn nèka, Pak, masyaallah, zaman nèka. Napa sè èdhâbuwâghi Ghustè Kanjeng Nabi nèka lakar kadhâddhiyân, Pak. Kanjeng Nabi toman adhâbu sanèka, "Saya'ti 'alan nasi sanawatun khadda'at." Ca'èpon Kanjeng Nabi, bhâkal dâteng dâ' manossa, dâ' kaulâ sareng panjhennengngan nèka, taon-taon napa? Kebohongan, penuh kebohongan, fatamorgana. Ghi mangkèn nèka, Pak, penuh kebohongan. Yusaddaqu fihal kadzib. Orèng sè carpak èkoca' jujur. Orèng carpak, Pak. Orèng sè sala, orèng sè ta' ghenna, sè ta' jujur, èkoca' jujur. Oh, ajiyâ jujur, jâ, ajiyâ kèyaè ongghu, jâ. Mangkèn nèka dâpa' nèka, Pak. Wa yukadzdzabu fihas shadiq. Orèng sè bhendher, ulama sè ongghuwân, Pak, èbu'-jhubâ'âghi, èfitna cem-macem. Terjadi mangkèn nèka. Tè-atè sampèyan kodhu bisa mèlè, Pak. Kemma sè kèyaè ongghuwân, kemma sè bânnè kèyaè. Tè-atè nèka, zaman nèka mangkèn dâpa'. Wa yu'tamanu fihal kha'in. Orèng sè berkhianat, sè ta' bisa èparcajâ, nèka mangkèn èberri' jabatan, èparcajâ. Nèka terjadi pon mangkèn nèka. Wa yukhawwanu fihal amin. Orèng sè amanat, orèng sè ongghu-ongghu jujur, wah, èkoca' berkhianat, atè jâ berkhianat jâ. Padahal orèng jujur. Bisa pon sampèyan ngramsèn nèka. Nah, nèka terjadi pon mangkèn nèka. Saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa yantiqu fihar ruwaidah." Bân Ruwaidah jâ noro' ngoca'. Maka para sahabat bingung. "Wa mar Ruwaidah ya Rasulullah?" Sèra Ruwaidah nèka ya Rasulullah? Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Ar-rajulut tafih yatakallamu fi amril ammah." Ruwaidah jârèya orèng budhu sè noro'-noro' ngomong masalana publik, sè noro'-noro' ngomong masalana orèng awam. Orèng budhu, ta' andi' kapasitas ngomong politik, noro' ngomong politik. Orèng budhu, ghi' ta' pantes ngomong aghâma, noro' ngomong aghâma. Rosak kabbhi dhâddhina. Durung bâjâna dhâddhi kèyaè, èpadhâddhi kèyaè. Lha nèka sè maraghi tambah rosak dhunnyana. Nèka mangkèn nèka ampon terjadi nèka pon. Ampon terjadi. Masya Allah, mangkèn ka'dinto. È zaman ka'dinto, Pak, kaulâ sareng panjhennengngan kodhu ngatè-ngatè, Pak. Kalabân napa kaulâ sareng panjhennengngan bisa ngatè-ngatè? Èngghi ka'dinto. Ayo, dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalabân tako' dâ' ka Allah, takwa, takwa nèka, Pak, hurufna nèng tello'an, empa' ya, takwa. Nèng empa' hurufna. Takwa nèka hurufna nèng empa' nèng dhiddhi', Pak. Tapè takwa nèka manabi èkalako, nèka bisa ngompolaghi pan-bârâmpan kabhâghusân. Dhâddhi orèng mon bisa dhâddhi orèng sè tako' ongghuwân dâ' ka Allah, orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi orèng sè bhâghus sè ongghuwân. Artèna bânnya' kabhâghusânna, artèna bânnya' amalla. Kan èngghi, takwa nèka adalah imtitsalu awamirillah wajtinabu nawahi. Takwa nèka adalah ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah. Nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana, mon orèng dhâddhi orèng sè ongghuwân tako' dâ' ka Allah, maka bhâkal bânnya' kabhâghusânna, bânnya' amal ibadana. Bân dhiddhi' dusana, karena ta' ngalakonè dusa. Nyauwèn dâ' ka napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân takwa nèka, Pak, sangat bânnya' khasiat, Pak. Khasiatta bânnya', faedana bânnya'. Di antarana orèng nèka manabi takwa, manabi tako' dâ' ka Allah, orèng ka'dinto bhâkal èjâgâ bi' Allah, Pak, daripada moso. Orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka ta' andi' moso, èjâgâ bi' Allah, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'a." Ca'èpon Allah, "Mon kakè kabbhi jâ sabbhâr, bân kakè kabbhi jâ tako' ongghuwân dâ' ka Allah, la yadurrukum kaiduhum syai'a." Maka, napa? Upaya kejahatan moso nèka ta' bhâkal bahaya. Ta' bhâkal bahaya. Moso andi' rencana sanèka-sanèka, Ta' bhâkal terjadi. Èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân di antarana faèdana manabi orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto sholahul amal wa ghufranud dzunub. Orèng manabi orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka orèng ka'dinto amalla bhâkal bhâghus, Pak. Dâ' mon tako' dâ' ka Allah, bhâghus amalla. Sholatta ikhlas lillahi ta'ala. Sodakona ikhlas lillahi ta'ala. Ta' terro èalem manossa. Cakang ibadah berjamaah. Bhâghus amalla. Mon orèng ka'dinto tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghufranud dzunub. Bân èsapora dhusa-dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala bâdâ dâlem Al-Qur'an, "Ittaqullah wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum." Nah, nèka, dhâbuna Allah, "Ittaqullah, tako'a ka kabbhi Allah. Wa qulu qawlan sadida, bân ngoca' sè bhâghus, sè jujur." Nah, nèka. Amalla bhâghus, Pak. "Yuslih lakum a'malakum," maka bhâkal bhâghus amal-amalla kakè. Lho, orèng mon tako' dâ' ka Allah bhâkal bhâghus amalla. "Wa yaghfir lakum dzunubakum," bân Allah bhâkal nyapora dâ' ka dhusa-dhusana kaulâ sareng panjhennengngan manabi dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faedah sè nomer tello', manabi dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, al-mahabbah, èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Innallaha yuhibbul muttaqin." Allah ka'dinto cinta, Pak, dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah. Mon terro èkacintaè Allah, ayo dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Orèng sè tako' dâ' ka Allah ka'dinto bhâkal èkacintaè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng mon èlmona manfaat ka'dinto pastè bhâkal dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Makana, ayo èlmo sè ètarèma dâri para habaib, dâri para kiai, dâri Kiai Ahmad, dâri Kiai Udin, dâri kaulâ, dâri sèra bhâi, ayo èamallaghi. Mè' dhâddhi èlmo sè manfaat. Èlmo manfaat nèka sè nyebâbbhâghi kaulâ sapanjhennengngan dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna apa? Orèng nèka manabi orèng dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, nèka èpojhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, mojhi dâ' ka orèng-orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona, orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, èpojhi sareng Allah. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Lah nèka, ulama orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona nèka èpojhi. Bhâkal dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah. Artèna, Pak, sè pantes sè èkoca' ulama nèka adalah orèng sè tako' dâ' ka Allah. Dhâddhi, bâdâ orèng mangkèn neng attas bhumè nèka, otamana neng Indonesia, orèng èsebbhut ulama, orèng èsebbhut orèng alèm, èsebbhut kiai. Mon orèng ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, berarti orèng alèm ongghu. Berarti termasuk ulama ongghu. Mon saongghuna, Pak, semestèna, orèng mon èsebbhut al-alim, orèng mon èsebbhut al-ulama, nèka mesthèna pastè ulama ongghuwân, pastè orèng nèka tako' dâ' ka Allah. Tapè mangkèn ta' bisa èdhâddhiyâghi patokan, ta' bisa. Dhâddhi sampèyan mon terro ulama rèya ongghuwân apa enjâ', tèngalè. Tako' apa enjâ' dâ' Pangèran orèng rèya? Mon ongghuwân tako' dâ' Pangèran, berarti ajâriyâ ulama. Ulama mongghu Allah nèka adalah orèng sè ongghu-ongghu tako' dâ' ka Allah, Pak. Bânnè ulama nèka sè bisa pidato. Bânnè ulama nèka sè bisa muruk ngajhi, sè andi' santrè, belum tentu, Pak. Makè andi' pondhuk, belum tentu. Belum tentu mon ta' tako' dâ' ka Pangèran. Sè èkoca' ulama nèka dhâbuna Allah, "Innama yakhsyallaha." Sè tako' dâ' ka Allah nèka èsebbhut ulama, Pak. Maka nèka bânnya' orèng bi' orèng manossa nèka, bi' umat Islam nèka èkoca' ulama, tapè hakikina bânnè ulama, ta' tako' dâ' ka Allah. Ta' tako' dâ' ka Allah, Pak. Ta' tako'. Karna, Pak, manabi mon karo cokop andi' èlmo, èsebbhut ulama, "Lau kana fil ilmi min ghairi tuqa syarafun, lakana asyrafa khalqillah iblisu." Mon coma karna alèm èsebbhut ulama, bânnè kiyaè, Pak, sè èsebbhut ulama nèka, Pak. Iblis nèka, Pak, alèm iblis nèka, Pak. Muruk malaèkat pan-bârâmpan taon nèka, Pak. Tapè ta' tako' dâ' ka Allah, ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona, dhâddhi ahli neraka. Karena ta' tako' dâ' ka Allah. Dhâddhi sèra bhâi, makè la alèm, makè la andi' pondhuk, makè la mantan pengurus NU. Tapè mon fitnah, adu domba, caci maki, bânnè ulama nèka, Pak. Ulama nèka. Napa ulama nèka? Ulo nèka napa? Onèng napa? Olar ghi. Olar. Emma' nèka aèng. Berarti orèng nèka olar aèng. Ngèkè', Pak, ghi. Èngghi. Tengngerrè nèka, Pak. Sampèyan mon terro onèng. Sapa sè ulama sè ongghuwân, yâ? Sè tako', sè tako' ongghuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon patokna coma alèm, bânnè ketakwaan sè dhâddhi patokan. Sè palèng alèm nèka iblis, Pak. Iblis. Tapè iblis ècap dhâddhi orèng ahli neraka. Karena napa? Karena ta' tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi jhughân nga' nèka. Manabi bâdâ orèng alèm tapè ta' tako', ta' ngamallaghi dâ' ka èlmona, neraka tempatta, tongghâlla iblis. Panjhennengngan, Pak, manabi ollè èlmo èamallaghi, pas akhèr panjhennengngan dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, panjhennengngan kan termasuk ulama, Pak. Karena sebut ulama, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, "La yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amila." Orèng sè sebut orèng alèm jâ orèng sè ngamallaghi dâ' ka èlmona. Bânnè karena sè bânnya' amal, sè apa, sè bânnya' èlmo, sè bisa pidato. Pidato nèka ghâmpang, Pak. Pokok bângal nèka bisa pidato nèka. Alèm nèka ghâmpang, Pak. Al-ilmu bitta'allum. Orèng kafir, Pak, pokok ghellem belajar ongghuwân, bisa dhâddhi orèng alèm, Pak. Orèng alèm nèka ghâmpang, al-ilmu bitta'allum. Èlmo nèka cokop kalabân belajar sè ongghuwân alèm, pon, Pak. Bisa pidato, pon. Sè rèpot nèka, Pak, barokana èlmo. Sè rèpot nèka ridho, apa? Apa namanya? Barokana èlmo nèka sè rèpot. Manfaat èlmo nèka sè rèpot, Pak. Lah, sampèyan mon terro èlmona manfaat, mon terro èlmona barokah, lah nèka sè rèpot nèka. Al-barokah bil khidmah. Barokana èlmo nèka harus kalabân khidmah, Pak. Khidmah nèka aladhin, aladhin nèka ta' kodhu aladhinan mèrè dhâ'âr ngènom bhunten. Aladhin khidmah nèka artèna norot dâ' ka dhâbuna ghuru, Pak. Mon ghuru ngoca', "Kakè kodhu cakang berjamaah, Cong," berjamaah. "Kakè kodhu berakhlakul karimah, Cong, jâgâ akhlak, Cong, jâgâ ongghu." Nèka. Kakè jhâ' sampè' ta' rukun sataretanan, Cong. Ghuru, lakon misalnya, nèka khidmah. Nèka sè nyebbhâbbhâghi èlmo nèka barokah. Norot dâ' ka dhâbuna ghuru. Bânnè khidmah nèka kodhu ngadem, Pak. Mon ngadem ta' rè-marè sampèyan akhèr ta' binè sampèyan. Nah, khidmah nèka norot dâ' ka dhâbuna ghuru. Mon terro manfaat, napa? Mon terro manfaat, nyarè ridhona ghuru. Baru manfaat èlmona. Mon manfaat, nyalamettaghi, ngontongaghi. Nyarè ridhona ghuru. Jhâ' nyakè'è atèna ghuru. Hormat dâ' ka ghuru. Lah nèka. Dhâddhi, mon terro manfaat èlmona nyarè ridhona ghuru. Mon terro barokah, khidmah dâ' ka ghuru. Ajâgâ nyamana ghuru, akhlakka bhâghus. Nèka sè nyebbhâbbhâghi èlmo barokah, sè nyebbhâbbhâghi èlmo ka'dinto manfaat. Mon karo alèm ghâmpang, Pak. Ghâmpang. Èngghi ghâmpang. Sè rèpot nèka èlmo sè barokah. Sè rèpot nèka èlmo sè manfaat. Ghânèka carana mon terro èlmo ka'dinto manfaat. Malar moghâ èlmo sè ètarèma ka'dinto dhâddhi èlmo sè manfaat, sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Di antarana polè faèdana Nabi kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto al-ikram. Èmoljâ'aghi, Pak, sareng Allah, Pak. Moljâ mongghu Allah nèka, bânnè moljâ mongghu manossa. Mon orèng moljâ mongghu manossa, belum tentu moljâ mongghu Allah, Pak. Tapè mon moljâ mongghu Allah, bânnya'an moljâna mongghu manossa. Tapè sè penting moljâ mongghu Allah, Pak. Tapè mon orèng sè tako' dâ' ka Allah, orèng ka'dinto moljâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orèng sè palèng molja mongghu Allah èngghi ka'dinto orèng sè palèng tako' dâ' ka Allah. Bânnè orèng sè palèng alèm. Bânnè orèng sè palèng nyaman pidatona. Bânnè orèng sè palèng bânnya' santrèna. Bânnè. Orèng sè palèng molja mongghu Allah èngghi ka'dinto orèng sè palèng tako' dâ' ka Allah, Pak. Mon orèng nèka tako' dâ' ka Allah, colona èjâgâ. Mon orèng ka'dinto tako' dâ' ka Allah, farjina èjâgâ. Ngomong ta' sembrono, ta' sakarebbhân, ta' adu domba, ta' tokang fitnah, ta' tokang mecca bella. Nèka mon orèng sè tako' dâ' ka Allah. Lha, orèng sè èmolja'aghi Allah nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah, sè ajâgâ dâ' ka colo'en, sè ajâgâ dâ' ka farjina. Nah, nèka, mangkèn nèka, orèng èkoca' ulama èmolja'aghi mongghu manossa, tapè hakikina ta' molja mongghu Allah, karna ta' ajâgâ dâ' ka colo'en, ta' ajâgâ dâ' ka farjina. Bânnya' nèka, Pak, nèka la karna zaman akhir. Maka dâri ka'dinto, kaulâ sapanjhennengngan kodhu ngatè-ngatè mèlè panotan nèka. Nyarè ghuru nèka kodhu ngatè-ngatè. Sampèyan mon bingong, Pak. Mon bingong bâdâ neng jhâman mangkèn nèka, sapa sè ètoro' arèya? Arèya tang ghuru. Arèya mantan pengurus NU. Arèya bânnya' santrèna. Arèya nyaman pidatona. Arèya cinta dâ' ka habaib. Sèttong ya tang ghuru kèya, ya alèm kèya, mantan pengurus NU, ya bânnya' santrèna kèya, tapè benci dâ' ka habaib. Bâdâ polè sè cinta, bâdâ polè sè benci, bingong sampèyan. Ta' osa bingong, Pak. Tapè tettep sampèyan kodhu nyarè salamet manabi bingong dinto nèka. Nèka bâdâ resep dâri sahabat Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud nèka adhâbu, "Wa in kuntum la budda muqtadina faqtadu bil mayyit." Cabana Ibn Mas'ud, mon dalam kabâdâ'ân bingong, sapa sè harus ètoro' rèya? Sapa sè harus ètèro rèya? Bingong sampèyan. Arèya tang ghuru, arèya tang ghuru mè' ta' padâ, bingong kok. Faqtadu bil mayyit, toro' ulama sè la matè. Jhâ' toro' sè odi' nèka, Pak. Mon sampèyan bingong. Soro noro' ulama sè matè, soro noro' ulama sè matè. Faqtadu bil mayyit. Toro' Kyai Karim Kramat, Kyai As'ad, Kyai Karim Aba Abdina, Kyai Ahmad Abdul Karim, Kyai Hamid Pasuruan, Kyai Khalil Sidogiri, Kyai Nawawi Sidogiri, Kyai Khalil Bangkalan, Kyai Hasyim Asy'ari. Sadhâjâna ka'dinto, Pak, orèng-orèng sè cinta dâ' ka habaib, orèng-orèng sè molja'aghi dâ' ka habaib. Ngakonèn habaib ka'dinto adalah ana' potona Ghustè Kanjeng Nabi. Ampon, toro' sè ulama sè la wafat nèka, aman sampèyan. Kaulâ dhibi' secara ta' sengaja noro' nèka kaulâ, noro' pendapat Ibn Mas'ud nèka. Kaulâ nèro abah kaulâ, abah kaulâ nèka sangat cinta dâ' ka habaib, terutama dâ' ka Habib Taufik. Mbah kaulâ Kyai As'ad cinta dâ' ka para habaib, Kyai Abdul Karim cinta, noro' sè matè kaulâ. Ta' noro' sè odi' kaulâ pon. Aman, Pak. Lho, anapa? Bi' sahabat Ibn Mas'ud nèka mè' èsoro noro' ulama sè matè mon dalam kabâdâ'ân bingongngaghi. Karena fa innal hayya la tu'manu alaihil fitnah. Karena ulama sè odi' nèka, Pak, ta' aman daripada fitnah, Pak. Mon orèng sè odi' nèka ta' aman daripada fitnah. Èberri' pèssè sa M. Ella. Memfitnah habaib, ngadu domba. Èngghi napa bhunten? Ètambâi 2 M, tambâ noro' pon, tambâ ghâcor nga' mano' mincu. Waduh, la pon maso' TV to, apa, TikTok, maso' apa? Waduh, ajâ abân TV palèng bhâghus, yâ. Nèka, mon noro' sè odi' nèka, mangkana soro noro' sè matè, ta' bingong. Èancam, kakè mon ta' noro' imat kakè èokom kakè beko. Noro' la wis. Otabâ sala kanca. Ta' noro' kanca. Bisa. Mangkana kanca nèka penting, Pak. Sampèyan jhughân kodhu ngatè-ngatè nyarè kanca nèka. Kanca nèka pangarona rajâ, Pak. Karena ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al mar'u ala dini khalilih." Orèng jârèya apa jhâ' dhâddhi kancana. Nèka Kanjeng Nabi dhâbu sanèka nèka tidak ada khususiyah, bhunten. Oh, mon orèng alèm bebas masè kancaan sapa, bhunten, Pak. Makè la kèyaè kodhu ngatè-ngatè nyarè kanca. Tadâ' khususiyah nèka. Orèng nèka tettep napa ca'èpon dhâri kancana. Ca'èpon dhâbuna Nabi Salim bin Abdullah Syatiri, "Majalisul khair taj'alukal khair walau anta minasyarr. Apolong bi' orèng bhâghus, akanca bi' orèng bhâghus, bhâkal dhâddhiyâghi panjhennengngan orèng bhâghus. Walaupun panjhennengngan ka orèng jhubâ', orèng jhubâ' akanca bi' orèng bhâghus, dhâddhi bhâghus. Saterrossa, "Wa majalisus syarr taj'aluka syarr walau anta minal khair." Tapè perkompolan sè jhubâ', akanca'an bi' orèng jhubâ', akanca'an bi' orèng sè bâji' dâ' ka habaib, sè benci dâ' ka habaib, akanca'an bi' orèng sè tokang adu domba, akanca'an bi' orèng sè tokang fitnah. Tenoro' dhâddhi tokang adu domba, tenoro' benci, tenoro' tokang fitnah. Walau anta minal khair, walaupun panjhennengngan ka orèng bhâghus, walaupun orèng alèm, walaupun kiyaè, walaupun ustad, walaupun mantan orèng NU, mon talèro ka kanca, tenoro'. Nèka, napa terjemahan daripada dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al mar'u ala dini khalilih." Orèng jârèya napa ca'èpon kanca, kancana. Ate-ate kanca, Pak. Jhughân panjhennengngan, ana'na panjhennengngan mon terro dhâddhi orèng bhâghus, tèngalè kancana ana'na sampèyan sèra. Mon akanca bi' orèng bhâghus, orèng sè tako' dâ' ka Allah, orèng sè berakhlakul karimah, dukung. Mon akanca bi' na'-kana' sè ta' tako' dâ' ka Allah, sè ta' tako' dâ' ka orèng towana, sè ta' ngabhâktè dâ' ka orèng towana, sè ta' toman sholat, ombâng, jhâ' kanca'an bi' jiyâ. Insyaallah bhâkal salamet ana'na sampèyan. Kanca nèka penting, kaangghuy sampèyan dhibi' jhughân penting, kaangghuy ana'na sampèyan jhughân penting. Kanca. Pon. Saterrossa, faedah sè laèn, èngghi ka'dinto al-bisyarah indal maut. Orèng sè tako' dâ' ka Allah ka'dinto, Pak, di antara faedahna èngghi ka'dinto napa? Ollè bhâbhunga, Pak. Manabi amatè kassa ollè bhâbhunga dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah." Orèng-orèng sè beriman bân orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah, maka orèng ka'dinto bhâkal ollè bhâbhunga, ollè kebahagiaan, bâdâ neng dhunnya, jhughân bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng dhunnya bahagia. Bâdâ akhèrat bahagia, maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng ka'dinto tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faedah sè laèn, mon dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto an-najah minan nar, salamet daripada neraka. Mon salamet daripada neraka, èngghi ka'dinto maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Tsumma nunajjil ladzina taqau." Nah, kan? Engko' bhâkal nyalamettaghi orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faedah sè laèn polè èngghi ka'dinto al-khuludu fil jannah. Orèng sè tako' dâ' ka Allah ka'dinto bhâkal langgeng bâdâ neng sowarghâ, Pak. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Ayo ghâncangan nyarè pangaporana Allah. Ayo ghâncangan nyarè pangaporana Allah bân sowarghâ sè lowassa langngè' bân bhummè, ka'dinto èsiyappaghi, ècabissaghi kaangghuy orèng-orèng sè tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè terakhir, nah, nèka, di antara faedahna orèng sè tako' dâ' ka Allah, èngghi ka'dinto an-najatu minasyada'id. Nah, nèka penting nèka, Pak. Makanya ayo tingkattaghi ketakwaan kaulâ sapanjhennengngan dâ' ka Allah. Orèng sè tako' dâ' ka Allah nèka, Pak, salamet daripada kasossahan, Pak. Orèng mon tako' dâ' ka Allah nèka ta' bhâkal sossa. Ta' bhâkal berrâ' odi'na, Pak. Bân polè orèng sè tako' dâ' ka Allah, sè ongghuwân tako' dâ' ka Allah, ka'dinto bhâkal napa? Hasèl rejekkè sè halal. Bânnya' rejekkèna halal. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lah nèka baca nèka, Pak. Segghut maca nèka sabbhân. Panjhennengngan dhâddhi orèng sè tako' dâ' ka Allah, bân pabânnya' maca nèka. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Maka sampèyan bhâkal èberri' rejekkè sè tanpa èduga-duga. Panjhennengngan bâdâ masalah, dhuli kalowar daripada segala masalah ka'dinto. Mon sampèyan andi' karopekan, dhuli èpaèlang karopekan ka'dinto. Nah, nèka bâdâ carètana nèka, Pak. Bâdâ carètana. Nèka bâdâ carèta, bâdâ sèttong kaum ghi nompa' parao. Sèttong kaum nompa' parao. Neng parao nèka bânnya' orèng, kaum bânnya'. Pas nompa' parao, Pak, ghi. Pas nompa' parao nèka pas moro-moro neng attas, neng tengnga tasè' nèka moro jumbul orèng, Pak. Jumbul orèng, manossa. Jumbul orèng. Pas orèng nèka ngoca' dâ' orèng sè bâdâ parao jâ, "Eh, engko' andi' kalimat. Andi' kalimat, èjhuwâl bi' engko' dâ' kakè kalabân règhâ 1000 dinar." Lha pas bâdâ sèttong orèng nèka ajâwâb neng attas parao nèka, "Oh, iyâ, engko' ghellem, ko'. Yâ, pèssè 1 dinar ko' andi'. 1000 dinar." Can orèng nèka, "Ontallaghi, ontallaghi, 1000 dinar." Yâ, ontallaghi. Pas orèng sè bâdâ attas tasè' nèka, sè jumbul neng attas tasè' nèka ngoca'. Ngoca' sanèka, "Ayo, kakè maca, 'Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib.'" Akhèrra èbâca, èapallaghi bi' orèng sè bâdâ parao nèka. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Èbâca terros. Èbâca terros, Pak. Akhèrra pas marè nèka bâdâ ombak dâteng. Ombak dâteng, akhèrra bellâ parao nèka. Bellâ parao nèka, karem. Karem pas. Karem, pas orèng lakè' ghellâ' nèka, Pak. Nèka èsalamettaghi nèka. Sampè' pagghun anu nèka, napa? Sè ètompa' parao nèka pagghun. Sampè' akhèrra èghibâ ombak kalanyo' dâ' ka dâlem pulo, neng pulo sampèyan, ghi. Pulo nèka tana sè bâdâ neng tengnga tasè'. Ampon, terlantar bâdâ kassa'. Pas ternyata bâdâ orèng binè', Pak. Orèng binè' raddhin. Orèng binè' raddhin. Ampon, "Loh, mè' bâdâ dinna' kè?" Can sè lakè' nèka. "Oh iyâ, carètana endâ' iyâ, engko' rèya èculik jin, engko' rèya. Engko' èculik jin èghibâ kana'. La jin jâ dhâ-kadhâng moro-moro jumbul. Dâteng dâ' iyâ, amerkosa engko'. Tapè engko' ta' ghellem, akhèrra engko' èsalamettaghi bi' Allah. Terrosan dâ' iyâ rèya." Pas orèng rèya, orèng nèka sè ghellâ' èparèngè biritan wa may yattaqillah bi' orèng sè dâlem tasè' nèka, kakè iso, ngoca' sanèka, dâ' orèng binè', kakè iso. Dâgghi' jin-jin mon muncul, engko' bisa katella' dâ' jin jâ, tapè jin jâ ta' katella' dâ' engko'. Oh iyâ, bisa. Oh iyâ, nyaman. Ta' abit muncul ongghu, Pak, jin nèka. Jin nèka muncul ongghu, amerkosa orèng binè' nèka. Akhèrra bi' orèng lakè' nèka, Pak, èbâca'è nèka, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kan nèka masalah nèka. Èbâca'è nèka, "Wa may yattaqillah," terros. Akhèrra jin nèka kobâr, Pak. Kobâr jin nèka. Lho nèka lho. Hebat, wa may yattaqillah bisa keluar dari segala masalah. Nèka masalah bebas, pon. Èbâca'aghi wa may yattaqillah. Pon, bhunga sè binè' nèka. Alhamdulillah, engko' la bebas dâri jin jâ. Akhèrra orèng lakè' nèka ètèrèt, Pak. Ètèrèt maso' dâ' dâlem gua. Ternyata neng dâlem gua nèka bânnya' perhiasan. Bânnya' perhiasan emas, mutiara, intan, bânnya'. Akhèrra èbâdâ'ân. Ayo, bâdâ'ân. Èbâdâ'ân. Marè bâdâ'ân, pas ngadhâng parao. Bâdâ parao lèbât è kobâ jâ, Ka'. Ambu parao, nompa'. Nompa', èajhâk palèman dâ' dhisana sè binè' nèka. Empon, dâpa' kassa'. Kabin, Pak. Akhèrra kabin. Lha nèka, Pak. Barokana mellè ayat "Wa may yattaqillah" 1000 dinar, Pak. Ollè orèng binè' raddhin, ollè dhunnya bânnya', Pak. Lha nèka, lha. Nèka gambaran mon dhâddhi orèng sè tako'an ongghuwân dâ' ka Allah, bân mabânnya' "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," maka bhâkal èberri' solusi manabi bâdâ masalah, maka rejekkèna para, maka bhâkal èberri' rejekkè sè bânnya' min haitsu la yahtasib. Nah, sampèyan terro soghi napa bhunten? Terro. Tako' kaongghuwân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân mabânnya' maca, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Para rabu sadhâjâ sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Nah, saka'dinto sè bisa èatorraghi dâ' panjhennengngan, mèskè matorraghi sareng Kiai Ahmad sakejjhâ'. Malar moghâ èlmo sè ètarèma mulai awal sampè' samangkèn, malar moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah, al-jalib fis sa'adah. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto manabi bâdâ korang lebbina, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wa akhiran, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratul muhtaram, para bapak alim ulama, para asatidz, para tokoh masyarakat, sadhâjâ kaulâ muljâ'aghi, sadhâjâ para panitia, Manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sè sadhâjâ kaulâ muljâ'aghi, ta' loppaè akhina kiri, Haji Abdul Bar bin Ki Abdul Jalil, sè bhâdhân kaulâ muljâ'aghi. Alhamdulillah, bâbâdhângan ghi' pagghun dhâddhi orèng sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè bisa ajâgâ lèsan kaulâ panjhennengngan, karna salamet orèng ka'dinto ajâgâ lèsan. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Mon iyâ ta' terro ètapok orèng, jâgâ tolong. Mon karebbhân pèlè ngoca', ta' èpèkkèr, ètapok orèng. Bânnè ghun èterro ètapok, èpatè'è. Makana bahaya. Jadi, mon kaulâ panjhennengngan terro salamet, ayo jâgâ lèsan. Sè nomer duwâ', tarètan kaulâ panjhennengngan torè. Jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan ka'dinto lebur ka dhunnya. Mon terro salamet kaulâ panjhennengngan bâdâ dhunnya, terro salamet bâlâi. Jhâ' lebur ka dhunnya. Bahaya bener. Sebab-sebab lebur ka dhunnya ka'dinto tarètan dhunnya. Bâdâ dhunnya. Tokaran bân tarètan seperti apa? Bâdâ dhunnya. Tokaran bân tatangghâ, marghâ napa? Ta' nyapa bân kanca, marghâ napa? Marghâ otang jârèya ta' nyapa. Ngghi. Bhender. Ta' nyapa, kok ta' nyapa? Nyapa. Ngghi. Makana bâdâ sèttong syair, "Laisa minal khatar an takuna safina fil ma. Walakinnal khatar an yakunal ma." Syair indah ini artinya. Wujudul mu'min fid dunya laysat musykilah. Walakinnal musykilah an takuna dunya fi qalbil mu'min. Apa ya? Ngerti? Gua ngerti ayat ya. Ayo, ngerti. Laisa minal khatar. Ta' bahaya. Mon parao bâdâ è aèng, ta' bahaya, la, ta' kennèng. Parao bâdâ è aèng. Apa yang sebaliknya, aèng bâdâ è dâlem parao. Kèra ta' kèra? Wujudul mu'min fid dunya, ta' masalah. Lakar Allah nyipta'aghi manossa wujud bâdâ dhunnya. Wujud è dhunnya. Ta' bahaya, ta' bahaya. Karena napa? Fungsinya manusia diciptakan di dunia. Penuh dengan ujian, penuh dengan tantangan yang harus melaksanakan tugas-tugas dari Allah, perintah-perintah dari Allah, menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa sè bahaya ada? Walakinna musykilah an takuna dunya fi qalbil mu'min. Dâ' sè bahaya kata. Mon kaulâ panjhennengngan nyarè dhunnya, alako, nyarè rejekkèna Allah, èparènta Allah. Kewajiban kaulâ panjhennengngan sebagai manusia Allah ikhtiar. Karena kaulâ panjhennengngan kewajiban ngèmonè ana' binè. Jadi tugas kaulâ panjhennengngan. Kewajiban kaulâ panjhennengngan nyarè rejekkèna Allah. Tapè sè bhender ka'dinto bânnè nyarè, ya. Mon rejekkè ka'dinto bânnè nyarè. Apa? Menjemput rezeki yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu. Ini sè bhender. Karena rejekkè ka'dinto bânnè ètentowaghi Allah. Nahnu narzuqukum. Engko' sè mandum rejekkè dâ' kabbhi. Makanya kaulâ panjhennengngan ta' osa bosan masalah urusan rejekkèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè muskil, sè bahaya, mon dhunnya bâdâ è atè. Bohong, mon dhunnya bâdâ è atè, tarètan. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Mèddhâ ta' orèng, tarètan. Mula dhunnya ka'dinto bâdâ è dâlem, mènta sombhângan, sombhângan malolo. Ngghi. Jhâ' mènta otang ta' kèra bâdâ. Otang kessèr, otang. Nèka mon la kadhung dhunnya bâdâ è dâlem atè. Wah, èman sè èpakalowar, èman. Èman. Kenapa kamu cinta ke dunia? Bahaya. Hubbud dunya ra'su kulli. Wah, nèka, wah, rajin-rajin. Yè, semoga dhâddhi ilmu sè manfaat, barokah. Sadhâjâ, jauh dari lebur dunya. Mon lebur alè, endâ' sè alè. Ya, mon endâ' masuk dunya. Tapè sokor jhâ' sampè' arep masalah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ para sahabat. Maka sadhâjâ yang buat kisah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdunia atas akhirat. Dari awal iya, bisa Èparèngana rejekkèna, èdhâddhi barokah rejekkèna, èparèngana barokah omor, èparèngana barokah keluargana, sehingga dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Mantas keluarga sadhâjâ, èparèngana sehat wal afiat. Èparèngana lanjhâng omor fi taatillah wa taatir Rasul. Sehingga dengan sehat wal afiat bisa ibadah sampurna. Puasa Ramadan bisa sampurna ibadah. Èparèngana omor sehingga totok apa bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Itu semuanya menjadi ilmu sing manfaat barokah. Wa akhir, wassalamualaikum warahmatullahi.